peem cov dag txoj kev. Tej xyoo kuv peem ua dag tau dab qhe, kuv tsis paub Yexus tau kev txom nyem sau txaus li ntau. Vajtswv lub neej hauv lub ntiaj teb no, nws thiaj txib nws tib leeg tus los nyob. Tswv Yexus nws cawm tau neeg txoj sia sau khaub li ntau. Kuv tau hnov Vajtswv txoj lus tsim txiaj, kuv thiaj los ntseeg kuv muaj lub siab tshiab. Yexus tuag teem txoj hloov kuv chaw tuag sau khaub li ntau. Vajtswv lub neej hauv lub ntiaj teb no, nws thiaj txib nws tib leeg tus los nyob. Tswv Yexus nws cawm tau neeg txoj sia sau khaub li ntau. Nyob zoo ib tsoom kwv tij neej tsa sawv daws, hnub no kuv zoo siab heev uas rov qab tuaj ntsib sawv daws dua thiab. Lub sij hawm tom ntej no mus peb yuav sib cog tham lossis kawm ntsis txog txoj kev txiav txim zaum kawg yuav zoo li cas. Peb sawv daws puav leej to taub paub tseeb lawm hais tias ib hnub lub ntiaj teb no yuav raug kev puas tsuaj puas ntsoog mus tiag. Niaj hnub nim no ib puas yam tsav uas muaj nyob rau hauv lub ntiaj teb no tab tom txawv txav cuag dab tsi. Txhua yam txhua tsav uas peb ib txwm pom nyob rau hauv lub ntiaj teb no pib tag zuj zus lawm tiag. Kev nyuaj siab pib muaj ntau heev zuj zus, kev txom nyem ntxhov siab ntxhov plawv pib muaj ntau heev tshaj yav nram ntej. Ib puas yam tsav uas nyob rau hauv lub ntiaj teb no tab tom raug kev puas tsuaj puas ntsoog lossis pib phem heev zuj zus tuaj mus lawm. Yog li ntawd koj txhob poob siab, Vajtswv txoj lus qhia hais tias tej no yeej yuav tsum tshwm sim muaj los xwb. Yog li ntawd peb tsis txhob qaug rau ib puas yam tsav uas muaj nyob rau hauv lub ntiaj teb no. Yog peb ntsia lub ntiaj teb no ces yuav ua rau peb poob siab tiag, yuav ua rau koj tsis xav ua neeg nyob ntxiv rau hauv lub ntiaj teb no los muaj. Tiam sis nco qab ntsoov hais tias koj muaj Tswv Yexus nyob hauv koj lub siab lawm, koj ntseeg tus Tswv Yexus lawm, koj txhob poob siab thiab tsis txhob ntshai. Yog koj ho yog ib tug uas tsis tau tso dab tseg thiab los ntseeg Yexus, lossis tej zaum koj ho tsis coj dab tsi ntseeg Yexus thiab ne, koj puas paub hais tias vim li cas koj thiaj li los nyob rau hauv lub ntiaj teb no? Ua koj txoj kev uas koj yuav mus hnub no lawm yav tom ntej koj yuav mus rau qhov twg? Vim li cas koj thiaj los nyob rau hauv lub ntiaj teb no? Ua koj txoj sia yuav mus xaus rau qhov twg? Thaum koj ncaim lub ntiaj teb no lawm koj yuav mus rau qhov twg? Koj puas paub hais tias yuav zoo li cas? Kuv paub tseeb hais tias Vajtswv txoj lus qhia hais tias tus uas ntseeg Tswv Yexus, tus ntawd yuav tau nrog Tswv Yexus mus nyob saum tus ceeb tsheej, thiab tus ntawd yuav tau txoj sia ntev dhawv mus ib txhis. Tiam sis tus uas tsis ntseeg Tswv Yexus, tus ntawd yuav mus rau hauv tub tuag teb, yuav mus rau hauv ntuj txiag teb tsaus. Qhov chaw ntawd yog qhov uas Vajtswv tu tseg cia rau dab ntxwg nyoog thiab cov uas tsis ntseeg Tswv Yexus lawm. Yog li ntawd, hnub no thaum koj hnov Vajtswv txoj lus, ua tib zoo mloog zoo zoo koj thiaj li yuav to taub, koj thiaj li yuav txawj los ntseeg tus Tswv Yexus uas yog tus Cawmseej, Tswv Yexus tus uas tau tuag txhiv peb lub txim lossis tuag theej peb lub txhoj lawm. Peb sawv daws thov Vajtswv ua ntej peb yuav sib cog tham kawm Vajtswv txoj lus hnub no. Peb thov Tswv Yexus ua ke. Tswv Yexus, hnub no peb txav los cuag koj, peb yuav sib cog tham kawm ntsis txog koj txoj kev txiav txim zaum kawg rau lub ntiaj teb no. Peb thov Vajtswv koj tus Ntsujplig los nrog nraim peb thiab pab peb lub sij hawm no, kom peb txawj to taub paub tseeb ntsis txog koj tej lus uas peb yuav sib cog tham kawm lawm yav tom ntej. Ib puas yam tsav peb thiaj tuav txog Yexus lub npe thov, Amees. Peb saib Vajtswv txoj lus ua ke nyob ntawm Thexalaunikes tsab 2, tshooj 1 nqe 3 mus txog nqe 12. Thexalaunikes tsab 2, tshooj 1 nqe 3 mus txog nqe 12 hais li no: Thaum Yexus Khetos rov qab los yuav muaj kev txiav txim. Cov kwv tij, yeej tsim nyog peb yuav tsum niaj hnub ua Vajtswv tsaug rau qhov nim no peb pom hais tias nej muab siab rau ntseeg heev zuj zus, thiab nej ib leeg txawj hlub ib leeg heev dua yav nram ntej. Twb yog vim li ntawd peb thiaj qhuas nej rau cov ntseeg Vajtswv uas nyob qhov txhia qhov chaw hais tias, txawm yog nej raug kev tsim txom thiab kev txom nyem los nej tseem ua tau siab ntev muab siab rau ntseeg Vajtswv, tsis tso nws tseg. Zaj no twb ua rau sawv daws paub tseeb lawm hais tias Vajtswv yog tus uas ncaj ncees. Nws ua li no kom sawv daws pom hais tias nej yog cov uas tsim nyog los ua Vajtswv haiv neeg, Vim nej yog Vajtswv haiv neeg, nej thiaj raug kev txom nyem li no. Vajtswv yog tus uas ua ncaj ncees, nws yeej yuav rau txim rau cov neeg uas tsim txom nej, thiab nws yuav pab nej txhua tus uas raug kev txom nyem, kom nej thiab peb tau zoo nyob. Nws yuav pab peb li ntawd thaum peb tus Tswv Yexus los saum ntuj los. Thaum peb tus Tswv Yexus los yuav muaj cov tub txib saum ntuj uas muaj Yexus lub hwj chim thiab muaj nplaim taws cig liab ploog nrog nws los. Nws yuav rau txim rau cov neeg uas tsis mloog Vajtswv lus, thiab rau cov uas tsis ntseeg txoj moo zoo uas hais txog peb tus Tswv Yexus. Cov neeg ntawd yuav raug txim ntev dhawv mus ib txhis. Lawv yuav tsis tau nrog peb tus Tswv Yexus nyob, thiab lawv yuav tsis pom nws lub hwj chim uas ci ntsa iab ib zaug li. Hnub uas Yexus rov qab los yuav muaj li no. Hnub ntawd txhua tus uas nws tau xaiv los ua nws haiv neeg lawm, lawv yuav ua rau nws tau ntsej muag. Thaum cov ntseeg ntawd pom nws lub hwj chim, lawv yuav xav tsis thoob li. Thaum ntawd nej yeej yuav nrog lawv nyob ntawd thiab, rau qhov nej twb ntseeg Yexus zaj uas peb tau coj tuaj qhia rau nej lawm. Twb yog vim li ntawd peb thiaj niaj hnub thov Vajtswv pab nej, kom nej ua tau nej lub neej phim qhov uas Vajtswv xaiv nej los ua nws haiv neeg. Peb thov Vajtswv tus uas muaj hwj chim pab nej kom nej ua tau nej lub neej zoo raws li nej twb xub xav tseg lawm hais tias nej yuav ua, thiab raws li tes hauj lwm uas nej ntseeg hais tias Vajtswv yuav pab nej ua. Peb thov Vajtswv pab kom nej ua tau tes hauj lwm ntawd tiav, nej thiaj yuav ua rau peb tus Tswv Yexus tau ntsej muag. Vajtswv thiab peb tus Tswv Yexus Khetos uas hlub nej, yuav pub nej tau ntsej tau muag ib yam nkaus thiab. Ib tsoom kwv tij neej tsa sawv daws, lub sij hawm no xib hwb Pov Lauj tau qhia rau cov ntseeg sawv daws nyob tim lub moos Thexalaunikes uas yog zaum ob kom lawv to taub paub tseeb ntsig txog hais tias Tswv Yexus txoj kev txiav txim lossis zaum ob uas Tswv Yexus yuav rov qab los no yuav zoo li cas. Yog li zaum no peb yuav muab tsab ntawv no los phim rau koj lub neej lossis los ua rau koj lub neej kom koj to taub paub tseeb hais tias yog hais ntuas thiab qhia txog koj tib yam nkaus li ntuas cov ntseeg uas nyob tim lub moos Thexalaunikes thiab. Nco qab ntsoov ib tsoom kwv tij neej tsa sawv daws, niaj hnub nim no koj muaj sij hawm txiav txim yuav ua yam ub yam no, ywj koj lub siab tiag. Yog koj yog ib tug tub hluas lossis ib tug ntxhais hluas, koj yuav ua yam twg yeej tsis nyuaj. Koj xav hais tias kuv yuav mus ua si los yeej tau, koj xav hais tias kuv yuav caij tsheb lossis kuv yuav taug kev mus ua si pem roob teb los yeej tau, vim tsis muaj dab tsi khuam koj tes koj taw thiab koj yooj yim mus. Yog koj yuav mus ntaus ntses, yuav mus tua nas tua noog los koj yeej mus tau. Koj yuav yuav ib lub teev, yuav ib lub tsheb, ib lub dab tsi los yeej ywj koj lub siab, vim rau qhov hais tias thaum koj txiav txim siab hais tias koj yuav ua, yeej tsis muaj leej twg txwv koj. Thaum koj txiav txim siab hais tias yuav ua yam twg, txawm yog luag lwm tus tsis nyiam los tsuav koj nyiam ces koj yeej yuav ua raws li koj lub siab xav xwb, raws li tej neeg nyob thoob plaws hauv ntiaj teb no sawv daws pheej xav li ntawd. Piv zoo ib yam li hais tias koj yog ib tug tub lossis ib tug ntxhais. Yog koj nyiam ib tug tub lossis ib tug ntxhais lawm, koj niam thiab koj txiv tsis nyiam los koj pheej xav hais tias yog kuv nyiam lawm ces kuv yuav yuav xwb. Ua thaum koj yuav, koj txiav txim siab thiab koj yuav tau lawm ne, yog zoo ces neb lub neej yuav nrov ncha moo lug tiag. Yog phem ces thaum ntawd koj xav txog lig kawg nkaus uas koj tsis mloog koj niam koj txiv tej lus. Yog li ntawd koj yuav tsum thov Vajtswv pab koj txhua lub sij hawm, kom koj ua ib puas yam tsav yog Vajtswv ua tus pub rau koj ua thiab raws li Vajtswv lub siab nyiam. Kev txiav txim siab uas yuav ua yam twg, yog koj ua tib zoo xav zoo zoo, yuav tsis lig rau koj. Tiam sis yog koj tsis ua tib zoo xav zoo zoo, yuav ua rau koj tu siab thiab koj yuav xav tsis thoob li. Luag tej laus thiaj txeev qhia lossis txeev ntuas tej hluas hais tias, thaum koj nqa phom thiab nkag mus tom hav zoov lawm, ces yog koj ntsib lossis pom nas noog tej nyob saum ntoo, tej lossis tej qhov siab ces koj cia li npaj qoos qoos thiab cia li tua. Nyob tsam yog koj tsis ua tib zoo npaj khov kho nyob tsam yuav yam khiav lawm. Tiam sis thaum koj pom liab pom cuam nyob saum ntoo thiab tej tsiaj uas nkag nruab av, koj yuav tsum ceev faj thiab saib zoo zoo tso mam tua. Koj lub qhov muag yuav tsum ntsia peb plias, thaum ntawd koj lub siab qhia tseeb hais tias yog tsiaj hav zoov tiag lauj, ces thaum ntawd kav tsij tua ntag. Tsis yog pom nplooj xyoob nplooj ntoo co lossis hnov khaub nrov ua zog koog ces txawm cia li lam tau lam nyem phom lam tau lam tua mus xwb, ua li ntawd yuav tsis raug thiab ua tib zoo ceev faj nyob tsam yuav ntsib tej yam uas tsis yog tsiaj. Kuv qhia tseeb rau koj hais tias yog koj lam tau lam tua qee zaus yuav raug tiag, tiam sis qee zaus yuav khiav ua ntshav liab pes vog lawm los kuj muaj. Qee zaus ho yog tsov yog dais tej ces thaum ntawd koj tua tsis raug qhov chaw tuag ces nws kuj khiav mus tos koj tom ib tog kev tej los muaj. Ib qho uas tseem ceeb koj yog koj tsis ua tib zoo saib koj mam tua, qee zaus ho yog neeg ne, tej zaus ho yog koj tej kwv tij neej tsa lossis yus tsev neeg ne, lawv ho tab tom mus yos hav zoov thiab ne ho yuav ua li cas? Tsam lub sij hawm koj suab phom ntsiag zog ho yuav tsis hnov tsiaj nti pig poog tod thiab ho khiav lawm ho yog luag quaj laus nkoos tod xwb ne, thaum ntawd koj ho yuav ua li cas? Ntshe koj yuav tu siab heev thiab koj yuav xav tsis thoob li. Yog li ntawd luag tej laus thiaj qhia hais tias yuav ua yam twg ua tib zoo xav thoob thoob mam li ua, yuav tua yam twg ua tib zoo saib zoo zoo mam li tua. Nyob tsam koj tsis ua tib zoo npaj tsis ua tib zoo ua ces thaum ntawd yuav ua rau koj tu siab thiab thaum ntawd yuav lig heev rau koj. Yog li ntawd ua tib zoo npaj zoo zoo thiab ua tib zoo ua yam twg muab siab rau ua, ua yam twg yuav tsum xav zoo zoo saib yog yam uas yog tiag mam li ua, tsis txhob lam tau lam ua, nyob tsam yuav yog tej yam cuav xwb. Ib puas yam tsav uas muaj nyob rau hauv lub ntiaj teb no, ib hnub yuav raug kev puas tsuaj puas ntsoog mus. Vim rau qhov lub ntiaj teb no yog lub ntiaj teb txhaum, lub ntiaj teb no los nyob ib ntus muaj nyob ib ntus xwb, Vajtswv yuav rau txim thiab lub ntiaj teb no yuav raug kev puas tsuaj puas ntsoog mus. Ib hnub tom ntej no mus, tus uas ntseeg Tswv Yexus yuav mus nrog Tswv Yexus nyob, tiam sis tus uas tsis ntseeg Tswv Yexus yuav raug kev txom nyem kawg nkaus nyob rau lub ntiaj teb no thiab hauv ntuj txiag teb tsaus. Vajtswv yuav rau txim rau neeg ntiaj teb thiab rau txim rau ib puas yam tsav nyob rau hauv lub ntiaj teb no. Vim rau qhov hais tias Vajtswv twb ua qhov kaj ci los rau hauv lub ntiaj teb no lawm, zoo li Vajtswv twb cia Tswv Yexus los tuag rau saum tus ntoo khaub lig thiab qhia rau neeg ntiaj teb sawv daws paub lawm. Tus uas ntseeg Tswv Yexus tus ntawd thiaj yuav tau txoj sia ntev dhawv mus ib txhis, tiam sis tus uas tsis ntseeg Tswv Yexus tus ntawd yuav raug txoj kev txom nyem nyuaj siab kawg nkaus, yuav raug txoj kev txiav txim hnyav kawg nkaus thiab tus ntawd yuav tau ntuj txiag teb tsaus ntuj nkhav teb qhub ua tus ntawd tug xwb. Yog li ntawd ib tsoom kwv tij neej tsa sawv daws tseem koj nyob rau qhov chaw twg los yog, muab siab rau ntseeg Tswv Yexus thiab txhob tso Vajtswv tseg. Nco qab ntsoov luag tej laus tseem qhia ntxiv hais tias ua tib zoo xav tso mam li hais, ua tib zoo saib qhov chaw koj yuav zaum ua ntej koj mam li zaum, ua tib zoo txiav txim siab zoo zoo saib koj yuav ua yam twg mam li ua. Thaum koj yuav zaum koj yuav tsum saib qhov chaw ua ntej, thaum koj yuav taug kev yuav tsum xub ntsia koj txoj xub kev, thaum koj ntov ntoo yuav tsum saib puas muaj ceg qhuav, xav ua ntej mam li hais. Muaj tiag mam li hais, tsis muaj tsis txhob lam tau lam hais, nyob tsam ncauj ntau yuav tau kua haus. Yog li ntawd ua tib zoo xav thoob thoob, ua tib zoo ua yam twg yuav tsum ua tib zoo, ua tib zoo npaj lub siab khov kho mam li ua, yam uas yus ua ntawd thiaj yuav zoo thiab yuav tsis puas yus lub siab. Peb twb sib tham ntsis txog kev uas peb ua neeg nyob rau lub ntiaj teb no peb yuav ua yam twg peb yuav tsum ua tib zoo xav thoob thoob mam li ua, yuav tsum txiav txim siab tiag tiag mam li ua yam twg thiaj yog qhov muaj tseeb lossis thiaj li yog qhov uas yus lub siab xav ua. Yog li ntawd zaum no los peb ho yuav sib cog tham kawm ntsis txog Vajtswv txoj kev txiav txim zaum kawg rau peb neeg ntiaj teb saib ho yuav zoo li cas. Nyob ntawm Mathais tshooj 7 nqe 13 mus txog nqe 14, Tswv Yexus tau qhia tseg hais li no hais tias, txoj kev nqaim, nej yuav tsum mus lub qhov rooj me, rau qhov tus uas mus lub qhov rooj loj thiab taug txoj kev dav, tus ntawd yuav raug kev ploj kev tuag. Niaj hnub muaj neeg coob coob taug txoj kev dav ntawd, tus uas mus lub qhov rooj me thiab taug txoj kev nqaim, tus ntawd yuav tau txoj sia ntev dhawv mus ib txhis. Cov neeg uas taug txoj kev nqaim ntawd tsis muaj coob leej. Nco qab ntsoov muaj ob txoj kev nyob rau hauv lub ntiaj teb no rau peb xaiv xwb, niaj hnub nim no seb koj yuav taug mus txoj twg. Yog koj tso koj lub siab mus ua ywj koj lub siab ua kev nkauj kev nraug kev phem kev qias, ua neeg muaj lub siab nruj siab tsiv kev phem tsis zoo ib puas yam tsav ntawd ces zoo nkaus li koj taug txoj kev dav ntag. Rau qhov hais tias koj tsis kam mloog Vajtswv txoj lus thiab koj tso koj lub siab ywj fab ywj fwj thiab ua raws li koj xav yuav xwb. Yog li ntawd zoo nkaus li koj lub siab qhib kev lug thiab koj mus rau txoj kev dav. Tiam sis tus uas nyiaj ib puas yam tsav thiab paub ntshai Vajtswv thiab Vajtswv tus Ntsujplig qhia li cas, mloog Vajtswv lub suab hais thiab mloog Vajtswv txoj lus, tus ntawd yuav nyuaj siab thiab yuav zoo nkaus li taug txoj kev nqaim. Tiam sis thaum kawg tus uas taug txoj kev nqaim ntawd yuav tau txoj sia ntev dhawv mus ib txhis. Nco qab ntsoov hais tias txij puag thaum Vajtswv tsim ntiaj teb lossis tsim lub ntuj no los txog niaj hnub nim no, neeg ntiaj teb tsis yog hais tias ua zoo zuj zus ntxiv ho, tsuas pom hais tias ua phem heev zuj zus xwb. Txij thaum Adas los txog Evas, Vajtswv tsim pub rau nkawd nyob rau hauv lub vaj uas Vajtswv